Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Raldi di channel saya Raldi23. Kali ini gue mau ngajak lo bongkar MacBook Air. Ini MacBook Air 2017 ya, punya salah satu teman saya. Itu mau di-upgrade SSD-nya karena yang lama tuh kapasitasnya sudah mau habis karena kepake cuma 128 GB. Dulu sih cukup besar, tapi sekarang kayaknya udah ya, dengan banyaknya data-data kayak gini cepet habis lah. 128 ini sekarang dia mau upgrade ke 512. Ini MacBook Air nya, kalian lihat nih, Air 13 inch tahun 2017. Dan ini SSD yang akan dipakai mereknya XPG 12 GB. Cek out dulu isinya seperti apa ya. Ini dia XPG. Nah ini memang konektor aslinya dia tuh pakai M2 ya, M2. Cuman karena MacBook Air itu konektornya punya Apple sendiri, jadi dikasih semacam adaptornya nih di sini sama dia. Dan juga ini sudah terinstall OS Catalina, jadi kita nggak usah install lagi. Teman, kalau misalnya nanti memang belum terinstall, kita akan install ulang, dan saya punya videonya untuk cara install OS Catalina nya. Oke, stay tune. Oke guys, sebelum kita bongkar, kita siapin toolsnya dulu ya. Yang kalian perlu tuh toolsnya adalah obeng pentalobe. Pentalobe itu yang ini kelihatan nggak? Dia 5 star ya istilahnya, bintang 5 itu yang ukuran 1,2 kalau buat MacBook Air atau MacBook yang baru-baru. Kalau yang buat iPhone itu yang 0,8, jadi kita pakai yang 1,2 dulu ya. Ini juga toolsnya memang spesifik buat Apple, jadi Apple emang sengaja bikin kayaknya hanya untuk MacBook or Apple computers ya. Jadi memang ya gitulah, Apple maunya dia sendiri aja, agak-agak egois memang. Cuman ya begitulah. Oke. Ini ada 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 baut. Kita akan buka satu-satu ya. Tips lagi dari saya, kalau kita buka sesuatu itu kita taruh di pinggirnya aja, jadi kita nggak lupa baut yang spesifik buat lubang itu, jadi khusus untuk lubang itu aja. Kalau saya sih bikinnya begitu, jadi biar nggak ketuker-tuker. Kadang soalnya memang MacBook Air ini ada baut yang beda. Kayak di sini, nah ini lebih panjang nih ujung atas ini. Memang jadi biar nggak ketuker-tuker, karena kalau ketuker bahaya. Nah, kalau udah kebuka semua, tinggal kita congkel dari atas sini. Yes. Nah, inilah Apple. Gue tuh dari dulu suka sama laptop MacBook itu. Kalau dibuka tuh dalamnya rapi gitu terlihat. Dari
mainboardnya, kipasnya, baterainya susun gitu. Beda sama laptop sebelah ya, laptop PC maksudnya, Windows itu kadang luarnya bagus, cuman pasti bongkar tuh berantakan gitu, kabelnya dimana-mana dan bla bla bla. Nah ini yang kita akan ganti tuh. Nah ini yang akan kita ganti tuh bagian ini, SSD-nya ini. Nanti tinggal dicabut aja. Biasanya saran dari orang-orang kita cabut dulu baterainya ya guys. Baterai udah kecabut, udah aman berarti. Nah ini pakainya torque 5 kalau tidak salah, T5. Kalau sudah copot, oke, cabut. Ini aslinya nih, aslinya dia. Nih aslinya Samsung dia, kayaknya mereknya Samsung. Sebenarnya Samsung cukup bagus untuk SSD, cuman karena kapasitasnya cuma 128 ya. Itulah jadi pensiun kan. Kita lihat perbedaannya antara yang baru dengan yang lama. Kalau yang baru memang lebih panjang dia. Yang maksudnya yang baru itu lebih pendek daripada yang lama. Yang lama dan konektornya juga beda nih. Ini konektor M2, yang ini konektornya Apple. Nah, makanya nanti dikasih adaptor. Adaptor ini gunanya biar bisa connect. Ini straightforward aja pasangnya langsung. Udah kepasang, tinggal kita masukinnya agak miring dulu dikit ya guys. Oke, benar-benar plug, benar rapat, baru kita baut. Ya, kira-kira sudah pasang. Oke, kita konekin lagi baterainya tadi. Oke, biasanya sebelum kita pasang bener, gue biasanya tes dulu. Jadi tutup dulu ininya, casing bawahnya, terus kita tes dulu, tes nyala. Nyala dulu ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, nyala dia.
Hampir saja ternyata logo Apple-nya muncul. Good. Ya, oke, udah masuk ke tahap ini berarti sudah sukses instalasinya. Jadi kalau udah kayak gini kita rapihin dulu, shutdown dulu. Kita rapihin dulu baut-bautnya, baru nanti kita proses instalasi lagi. Nah, itu udah ready. Kita tinggal